Kent'ten herkese merhaba. Her hafta sizlerden bir tanesinin evine konuk oluyorum. Bu hafta da Özlem Hanım'ın evine konuk olduk. Özlem Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz? Ben 42 yaşında 2 çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Sizi takip ediyorum sürekli, yaptığınız güzel şeyleri gördükçe heyecanlanıyorum açıkçası. Yapmaya çalışıyorum, evde birkaç tane bir şeyler de denedim sizin yönergelerinize göre. Sonra şans eseri size başvurdum. Sağ olun, geldiniz, bu kadar erken geleceğinizi tahmin etmiyordum. Yani daha doğrusu hiç gelmeyeceğinizi düşünüyordum. Şöminemi yenilemek istiyorum. Zaten bu eve yeni taşındık. Yarısı inşaat halinde, hatta tadilat devam ediyor. Ne yapmamız gerektiğini çok açıkçası bilmiyorum. Sizin geçmişte yaptıklarınızı görerek fikrinizi almak istiyorum ve size güveniyorum. Şimdi biz bugün Özlem Hanım'ın hem şöminesini yenileyeceğiz hem de duvarına böyle bir taş tuğla efekti görüntüsü vereceğiz. Sanki oraya bir taş tuğla yapılmış gibi. Sizler de bugünkü programı izlediğinizde dilerseniz bu uygulamayı evinize yapabilirsiniz. O zaman Özlem Hanımcığım, biz şimdi üstümüzü değiştirmeye gidelim mi? Gidelim. Hazır mıyız? Hazırız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet Özlem Hanımcığım, başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi spreyimizi sıkıyoruz. Bu spreyin özelliği, bunun arkasına sıktığımızda, duvara yapıştığımızda düşmüyor. Bunun ismi de, bilmeyenler için söyleyelim, stencil. Böyle şablonlar var. Bununla duvara tuğla görüntüsü efekti vereceğiz. Spreyi böyle biraz sıkalım. Şöyle. İsterseniz yerde yapalım, üstünüze gelmesin. Tamam. Şöyle sıktık. Bir kere sıkmak yeterli. Sonra kaldıralım onu. Evet. Şimdi duvara mı yapıştıracağız? Şimdi duvara yapıştıralım. Her zaman duvara böyle aşağıdan başlayalım. Şimdi ben burada şöyle bir kompozisyon hayal ettim. Tuğlalar buradan böyle gelsin, sanki yıkık dökük bir görüntü olsun. Yani böyle tam böyle tuğla olmasın. Tam tuğla olacak bölüm belki burası olabilir. Belki beni Instagram'da takip edenler bilir. Ben Bodrum'da bir arkadaşım vardı, Canan Hanım. Buradan kendisine selamlar söylüyorum. Görmüştüm ondan zaten. Evet. Canan Hanım'ın Bodrum'daki yazlığının böyle şöminesini yapmıştık. Şeyden başlayalım. Şuradan şu en aşağıya koyalım. En alta koyalım. Böyle biraz dibine girelim. Böyle oldu mu? Evet, oldu. Şimdi stencil'ı yapıştırdık. Eldivenle alıyoruz. Bunu malayla da sürebilirsiniz ama elle sürmek daha kolay oluyor. Böyle sürelim. Bu arada saç kurutma makinesi var değil mi? Var. Tamam, saç kurutma makinesiyle kurutacağız. Biraz böyle dokulu dokulu yapalım sürerken. Dokuları olsun. Evet. Kabarık. Kabarık olsun. Evet. Ne kadar Çok kabarık. seviyorum ben onları. Kabarık olursa o kadar iyi. Özlem Hanımcığım, siz hobi olarak yoga ile mi ilgileniyorsunuz? Yoga ile. Yin ve Yang yoga. Daha çok ben Yang'dayım. Peki hani izleyicilerimiz bilmiyor olabilir, hani bilmeyenler için. Hani yoga nedir? Ne için yapılır? Yoga aslında yani birkaç alanı var, birkaç dalı var. Ben sadece kendi ilgilendiğim dalından bahsetmek istiyorum. Yang yoga dediğimiz. Yang yoga bedeni hızlandırırken aynı zamanda nefesi dengelemektir. Yani yoganın bütünü odur zaten. Beden ve nefesin bütünlüğünü sağlamaktır. Zihni sakinleştirmektir. Aynı bizim yaptığımız gibi. Evet. Yani şu anda aslında sizin yaptığınız da bu meditasyon. Mesela illa meditasyonu yatarak yapmak değil. Hoşlandığınız bir şeyi yaparaktan da meditasyon. Hobinizde, evinizi yenilemekte. Yani size kısacası mutluluk veren her şey. Her şey, evet. Şimdi bu stencil'ı yaparken püf noktası şu. Yaptığımızın üzerine denk düşürmeniz gerekiyor. Eğer bunu alıp buraya koyarsanız iz olur. Hani aşağıda yaptığımız bir bölüm var ya, onun üzerine denk düşürüyoruz. Şöyle. Bir tık aşağıya indirelim. Şöyle. Ben şimdi sizi takip etmeye başladığımdan beri hiç eski şeyimi atmıyorum. Eşyaları önceden çok atardım. Şimdi mutlaka değerlendirmeye çalışıyorum. Değerlendirdiğinizde, eski eşyalarınızı boyadığınızda eskisinden çok daha güzel oluyor. Bir tık kaydı galiba. Şöyle tutalım. Ben tutayım, siz yapın. Oldu mu? Tamam, okey. Şimdi belirli bir süre sonra stencil ağırlaşıyor, kaymalar oluyor. Onu engellemek için tutuyorum.
Elle sürerseniz daha iyi oluyor. Kullandığımız malzeme pasta. Yani hani aklınıza belki mobilya tatlılardan aklınıza gelebilir ama şöyle krem şanti gibi bir şey ama ismi rölyef pasta. Bunu alçıyla da yapabilirsiniz ama alçı zamanla dökülebilir. Biz rölyef pasta kullanıyoruz. Rölyef pastada zamanla dökülmeler olmuyor. Bir de şöyle dokular yapalım. Evet. Peki yogada önemli olan püf noktası böyle nefes teknikleri mi? Ben hiç yapmadım. Nefesle beden hareketlerinizi aynı dengede tutmak. Yani aslında biraz odaklanmanızı sağlıyor. Mesela ben disleksiyim. Sağımla solumu çok karıştırırdım. Özellikle disleksilere çok öneririm. Yoga ile bunu yendiğimi düşünüyorum. Çünkü sürekli anda kalıyorsunuz ve dikkat dağınıklığınıza çok iyi geliyor. Evet. Sürekli dikkatiniz bir alanda oluyor. Mesela şuraya koyabiliriz üst için. Şu anda parmak yogası yaptırabilirim. İzleyiciler de görebilir. Parmak yogası da mı var? Ya hayır. Mesela yogada şöyle bir şey var. Bir şeye uzanıyorsunuz. Pasif. Evet. Mesela kaldırın elinizi. Kaldırdım. Pasif kaldırıyorsunuz değil mi? Bir de parmaklarınızı yukarı doğru açın. Daha böyle yukarı. Hissedin. Bak bunu Bir duvar boyarken de yapabilirsiniz. Bir şeyi hissederek aldığınız zaman kaslarınızı çalıştırıyorsunuz. Yani hissetmek, oraya odaklanmak. Aynı şekilde yürüyüş yaparken de öyle. Ayaklarınızı hissetmek. Kolunuzu kaldırdığınız zaman. Peki o zaman Nefes burada aldığınız zaman. hedef, yani burada amaç aslında bir yere Hissederek. odaklanmak ve yani o yaptığınız her şeyi hissederek yapmak. Yani şu an sizin yaptığınız şey gibi hissediyorsunuz. bu bir dokunuyorsunuz. yaşam felsefesi oluyor Kesinlikle. belirli bir süre sonra. Evdeki eski mobilyaları, eşyaları atmadan yenilemek de aslında bir nevi felsefe. Çünkü ne yapıyorsunuz? Hem dünyadaki atık sorununa bir çözüm oluyor. Niçin? Çünkü o mobilyayı atsanız çöpe gidecek. Ne yapıyor? İsraf. Ama dönüştürdüğünüz şeyden yeni bir mobilya elde ediyorsunuz. Ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Hem bu sizi mutlu ediyor. Hem de size güzel bir enerji veriyor. O da güzel bir şey. Mesela tamamlıyoruz burada da. Mesela dikkat edin. Böyle tam %100 bir kuralı yok. Yani böyle düşünebilirsiniz. Acaba ben bunu evde izlediğimde kendim kolaylıkla yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Tek püf noktası stencil'ı diğer yaptığınızın üzerine denk düşürmek. Sonrasında zaten doğaçlama bir şekilde gidiyor. Evet, kaldıralım. Çünkü tuğlada da böyle tam böyle %100 böyle hepsi çok simetrik değildir. Renkler farklıdır. İşte bazıları daha iridir, bazıları daha küçüktür gibi gidiyor. Şimdi devam edelim Özlem Hanımcığım. Şurayı, evet biz şimdi çalışmaya devam ediyoruz. Üst üste bindiriyoruz. Şöyle oldu sanki. Şurası oldu. Şu bölümden ben tuttum. Ağırlaşıyor çünkü. Evet. Böyle akanı... Evet, akanları böyle iyice yapın. Biraz böyle yoğun kaba sürersek çok daha güzel oluyor. Tabii biz bunun üzerine biraz cimri davranmayalım, yoğun yapalım. Biz bunun üzerine başka malzemeler de yükleyeceğiz. Diğer efektleri, boyaları, dokuları daha da kalınlaşacak. Devam ediyoruz stencil çalışması yapmaya. Böyle dışarıdan bakınca zor gibi görünebilir ama gerçekten çok kolay ve çok böyle dinlendirici, rahatlatıcı. Ortaya çıkan sonuçta güzel olunca insan böyle çok motive oluyor, daha çok yapmak istiyor. Hatta evin diğer bölümlerine de bunu uygulamak istiyor, değil mi? Evet, kesinlikle. Şimdi biz beyaz renge devam ediyoruz. Bu beyaz renk kalmayacak ama dilerseniz siz beyaz renk bırakabilirsiniz. Biz diğer böyle biraz daha tuğla renkleri, daha böyle kırmızı tonları, sarı tonları, gri tonları falan gireceğiz. Biraz daha tuğla gibi görünsün istiyoruz. Çalışmaya devam. Duvar çalışmalarındaki en önemli püf noktası çok katman yapmanız. Yani hani beyaz renk yaptık, şimdi bu beyaz renk kalmayacak, ne yapacağız? Birazcık siyahlaştıracağız. Önce koyu renklerle başlıyoruz.
birçok tonu gireceğiz. Böyle kestirme fırçası denilen fırçalar satılıyor. Bunları her yerde bulabilirsiniz, nalburlarda var. Bunun tuğla efektinin içerisinde böyle daha koyu tonlar vardır ya. Önce bir onları yapıyoruz, böyle koyu renk tonları. Tonlama yapacağız. Önce koyuları giriyoruz. Daha sonra diğer tonları gireceğiz. Önce koyu renk. Çok keyifli ve de çok rahatlatıcı. En önemli şey, belirli bir bölüme odaklanıyorsunuz. O odaklandığınız bölüme dikkatinizi verdiğinizde de aklınızdaki bütün olumsuz ve negatif düşünceler bir anda yok oluyor. Ortaya da çok güzel bir şey çıktığında da evinize gelen misafirlerinize ve arkadaşlarınıza da bunu ben yaptım demenin mutluluğu da paha biçilemez gerçekten. Genelde söylenilen en önemli cümle oldu. Hani diyor ki Özlemcim, benim takipçilerim diyor ki, Tercan Hanım, ben evi yeniledim. Yenilerken eşim bana hiç destek olmadı. Hanım ne yapıyorsun? Bütün evi mahvettin, dağıttın, ne olacak diyor. Sonra da en çok da övgü eşlerden geliyor. Diyorlar ki mesela eve misafir geliyor, hemen eşim bak benim hanım neler yaptı, bak mutfağı yeniledi, bak dolabı yaptı. Sizinki de öyle yapar mı acaba? Bak benim hanım ne yaptı? Özlem duvarı yaptı. Kesinlikle bu duvar yapar. Özlem'in eseri. Çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Her Önce şey... eleştiriler zaten. Geleneksel bir şey vardır erkeklerde. İlk önce yaparken ne gerek var? Evet. Yani genelde ilk önce Korkarlar ne böyle, gerek var? bozulacak Niye diye. yapıyorsun? Biraz da bizim yorulmamızı istemiyorlar sanırım. Diyorlar ki üzülme, kendini yorma. Biraz da bizi düşünüyorlar. Duvarda siyah darbeler yaptık. Şimdi tuğlanın içerisinde böyle terakota, oksit kırmızı gibi renkler oluyor. Şimdi bir tıkta terakota rengi geçeceğiz. Sonra oksit kırmızı geçeceğiz. Bütün renkleri sonra böyle degrade geçiştireceğiz ki gerçek bir tuğla görüntüsüne ulaşalım. Yani tuğla görüntüsüne ulaşmak için hani böyle yaptım oldu diye bir şey yok. Onun içerisindeki bütün derinliği vermek için birçok rengi duvara uyguluyoruz. Böyle eskitme fırçamızla şöyle pıt pıt yaparak uyguluyoruz. Belirli bölümler terakota olacak. Belirli bölümler sonra bir kırmızı renge dönüşecek. Darbeler halinde dokulu bir şekilde tüm yüzeye bunu uyguluyoruz. Tuğla dokunun iç kısımları birazcık daha böyle koyu olması gerektiği için elimdeki bütün renkleri böyle karıştırdım. Zaten bütün renkleri karıştırırsanız kahverengi gibi bir ton oluşuyor. Ben içerisine biraz terakotayı daha fazla koydum. Tam rengim şöyle siyahla terakotayı eşit oranda karıştırdım. Ama bunu yapmasanız bile elinizde wax varsa espresso rengi wax. Onu böyle tüm duvara sürün ve bezlesiyle aynı efekt görüntüsünü elde ediyorsunuz. Şimdi böyle bol sulu boyamızı buraya uyguluyoruz. Su koymamın sebebi biraz daha böyle natürel olması ve çok da böyle boya gibi durmaması. Çünkü su koymazsanız eğer görüntü sadece boya gibi algılanır. Ama amacımız biraz derinlik vermesi ve yaptığımız dokuların daha çok ortaya çıkması. En önemli amacımız bu. Suyu bol koyun içerisine. Özlem Hanımcığım sen boyamaya devam et. Şu taraftan diğer rengi böyle üzerine pıttıkla.
duvarımızı bitirdik. Sırada şöminemiz var. Şöminemizde siyah renge boyayacağız. Çünkü Özlem Hanım öyle istiyor. Şimdi Hybrid Multisurface boya ile şömineleri, tüm yüzeyleri boyayabiliyorsunuz. Ben biraz böyle şömineyi simsiyah değil de altta kendi dokusu da görünmesi için siyahı tek bir kat yapacağım. Yani çok böyle siyahlaştırmayacağım. Tek kat boyayacağım ve bırakacağım. Altta onun kendi dokuları da görünsün istiyorum. Simsiyah bir şömine olsun istemiyorum. O mermer dokusuna da biraz saygı duyalım. O da alttan görünsün. Boyayı özellikle biraz yoğun ve sulu sürdüm ki bu dokular ortaya çıksın. Çok böyle boya boya gibi durmasın. Ne diyorsun Özlem? Nasıl oluyor? Evet, güzel oluyor. Güzel oluyor değil mi? Hani alttaki o siyah mermerle özdeşleşiyor. Evet, dokusu bozulmadan. Evet, dokusu bozulmadan. O biraz yine hafiften görünsün o şeyleri, mermerleri. Çünkü altta çok güzel bir mermerimiz var. Diyebilirsiniz ki belki hani canım mermeri boyamış. Ama beğendiği bir renk değildi. Değil mi Özlem Hanım? Evet. Hani zaten beğenmiyordu. Siyah mermer yaptırmak istiyordu. Biz de yine siyah olsun istiyoruz. Yine de mermer dokusu görünsün istiyoruz. O yüzden ben sulu sulu yaptım. Şöyle hafif tarıyorum. Evet. Sonra üzerine de bir taş vernik atıldığında o çok güzel böyle parlayacak. Alttaki mermeri gibi olacak. Boyamamız bitti. Şöminemizin verniğini yaklaşık bir hafta sonra yapacağız. Hemen vernik yapılmıyor. Boyama işlemi bittikten bir hafta sonra vernik yaparsanız daha sağlam oluyor. Özlemciğim beğendin mi? Çok beğendim. İnanılmaz güzel olmuş. Duvar nasıl oldu? Harika. Yani Tabii. o kadar güzel ki. Duvara böyle tabii burada bir Daha, aksesuar evet, olsa daha güzel olacak. tamamlanacak Burada çok şık onlar. bir ayna ya da böyle bir geyik başı ya da bir hayvan figürü olsa ya da çok Evet, güzel evet. bir tablo olsa o zaman çok daha güzel olacak. İyi günlerde kullanman dileğiyle. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Keyif aldın mı? Müthiş. Yani o kadar güzel eğlendim ki sizinle birlikte bütün ekibe teşekkür ediyorum. Harika bir iş çıkarttınız. Ben de çok şey öğrendim. Bunun için ayrıca teşekkür ederim. Ne diyeyim ki, yani inanılmaz güzel oldu. Şimdi eşimin görmesini heyecanla bekliyorum. Evet, ben de merak ediyorum eşinin tepkisini. O da çok beğenecektir. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Eğer sizlerin evine de konuk olmamı istiyorsanız Dekotrend Instagram hesabımdan DM'den ve TGRT Haber Instagram hesaplarının DM'lerinden evinizin fotoğraflarını atmanız yeterli. Belki bir sonraki programda sizlerin evine konuk olabilirim. Görüşmek dileğiyle.